شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد جلی خشک برایت بسرمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبركا جايت رب العالمين حسكتن ادجل دو پسیارت نی. پسیاره که بشتن کانه اس مال خو یه زکاته. ده چه حساب کم؟ کانه ده هنگی حساب کم وقتی که زکات لید کویتن آنجی وقت سالی سرداد بوریتن. مثلا اوه کسی که بسیار کرد بشتن من دو میلیون تی وقتی که دست که زکات لید کویتن، یعنی زکات مال کوید چونکه دو میلیون بونمونه. بشتن من خواگرد حتی سالی سردابوری وقت سالی سردابوری و بویا او وقت و پاره من بونه 5 میلیون که از دکیش که حساب کم که ده زکات ال 5 میلیون آدم آن ده زکات ال 2 میلیون آدم. الجواب دا ام ده بجین حتی وکو زکات ات پاره دا واجب بیتن دو تشت دا شرطن و مرجن، یا ای که بدوی اف مال هنه بجهت حد نصابه، یعنی بجهت اوی حدی اوی شریعتی گوتی اهل هنده زکاتت کبیتن بید بجهت هنده. و شرط دوی بدوی وقتی که جهشت اوی حد زکاته بدوی سال ایشی سر دا بورید شنی زکاته دجیتت. اذن هر گاوکا مالک اشمالا جهشت نصابه، هر گاوکا پارک جهشت نصابه حد زکات و سال جیل سردا بوری هنگی واجب به زکات اشوی مال هنه بهت دان. و نصاب جی او پاره اوه کو 85 غرام زیری ببین آنجی 595 غرام زیوی ببین. و کانه هم دب کیش که حساب کن، یعنی کانه پاره من اگه 85 غرام زیری ببین دهنگی زکات لدم آن اگه 595 غرام زیوی لبین دهنگی زکات لدم. ام دو بجن علمات بجن تو دکیش که حساب کی یا پترش مصلحت فقیر دا کو زیوه، یعنی وی گاوه ده حساب کی زیف ده بسیار کی دف زیرنگیره کی کانه وی گاوه 595 غرام زیوی بچندنه بو نمونه ده بیتا میلیون کنیوانه. همش ده بجین وقت پارت گشت میلیون کنیوا هنگی اول زکات لی گشت حد زکاته باشه. تو ده خوگیری شوی روژه حتی سالا بدیف داد بیت او روژ و یعنی بو نمونه دست پیکا هیوا رمضانه حتی سالا بدیف داد جرکات بیت دست پیکا هیوا رمضانه اگر پارت میلیون کنیف آن پتر ده بن تو ده زکات لیده میلیون کنیف آن پتر له بن ده زکات لیده. و ده چند لیده شریعت ام دیار کرده ده ربع العشر جدی ربع العشر آنکو چارێکا ده ایکی، یعنی بنمونه ده بوتا واضح بیت بنمونه تا 10,000 تی 10,000 ده ایک اش 10,000 چنده ایکه هزارکه هزارک اش ده ها ده ایک یعنی اش ده ها ایک. اذن اش 10,000 هزارک ده این داره و امنا بجین شریعت یا گوتش ده ها دوه ایک ده نه شنی اوه هزارش دکه چار پارچه پارچه که شوام تنه ده آنکو اگه تا 10,000 هبن دوان 10,000 هزاره که جینه داره و هزارش دکه چار ربعه ده ربعه که بتنه ده صح که؟ یعنی او کسی 10,000 هبن بونمونه ربعه بوی چنینه، یعنی اگه بیت ربعه که بده مشفون 10,000 تهی او ددته و دلوی جیب دی فرانا میند 100,000 تهی 2,500 جیب دتن چه تشکی وصانی نه میلیون که های 25,000 بدد. یعنی صح که شریعت چند کم یاد مالت دا واجب کردی پیشوی مالت و هی و هشتا تو بخیلیت کی و زکات نده و حق فقیر در نه اخی. اذن وره بسیار وی شکلی هنه هاتی کردن باشه مال من دست پیک هی و رمضان اف ساله بونمونه بیشتن یا بویا میلیون کنیف که حد زکات بونمونه آن 2 میلیون بس سالا بدیو دا. Destpêka heyva Remezanê ez ê sehtiya mal malê xwe yê bûye 5 milyon. Kanê ez dê zekatê ji 2 milyona dem an dê ji 5 milyona dem? Em dê bêjin tefsîla tê de heye. Eger hat û ev milyonê zêde ev ê hatê ser 2 milyona. Ev milyona sê û ya çarê û ya pêncî ev hatiye ser 2 milyona. Ew du sê milyon ji kî ve hatin? Her ji wan 2 milyona derkevtin. Her faydê wan 2 milyona ye. Eger faydê wan 2 milyona bît, netîcê wan 2 milyona bîtin, hingî dê bên tu dê zekatê ji hemiyê dey. Dê ji her 5 milyona dey. Çunkî hindîke fir'e tabi'î eslî ye. Çiqa darê tabi'î qurmê wê ye. Îzen ev e haletê yekê. Haletê duyê dê bêjin te 2 milyon destpêka heyva Remezanê hebûn par, belê. Û vê gavê tu ê sehtiye parê xwe parê te 5 milyon in. Ew 3 milyonê zêdetir ji 2 milyon e. Ji kî ve hatine, tu dê bêjî ji 2 milyona nehatine. Paş kî ve hatine, dê bêjî bo nimûne ji mîrasiyê gihiştiye min ev e. A di vê haletê henê de em dibêjin tu dê bi wan 3 milyona saleka cuda dane. Yani bo nimûne ev 3 milyone destpêka heyva Muherremê dibû te hate. Tu dê destpêka heyva Muherremê ke zekata wan, wextê saleka dê bîte destpêka heyva Muherremê tu dê zekata wan 3 milyona dey û zekata 2 milyonê dî jî destpêka Remezanê tu dê dey çunkî sala wê ya borî. Û te vê jî tu lezê lê bike, bîne pêş, bîne digel wan 2 milyonê dî zekata hemiyê pêk ve bide, ev e jî her durust e û caiz e. Hemiyê bi xwe bike digel êk. Haletê sê ev e ye, ev parê zêdetir ev ê hatiye ser van 2 milyonê tenê hêdî hêdî hat bît. Bo nimûne wekî wan kese ev ê tu ratibê heyvane bi xwe ley den, vê heyvê 100,000, vê heyve henê 500,000, vê heyve henê 700,000, vê heyvê 200,000, Husa, her heyvekê hindekê ley day heta husa. Em dê bêjin ev ê du haletê tey. An te divêtin hema hemiyê bike êk û pêk ve digel malê dî zekatê jê bide. Te vê jî bo her parekî salekê bidane. Yani bo yê vê heyvê te dê bêjê heyva heft ev e 700,000 in, dê li vê rê bin. Heyva heft ji van 700,000 a dê her sedê du û nîvê dem. Heyva heşt 200,000 dê cuda kem. Van 200,000 a dê her sedê du û nîvê kem. Heyva neh 500 ê bû me hate dê cuda kem. Wan 500 wextê careka dî bo heyva neh dê ji wan 500 a her sedê du û nîvê dem. Û ev ê meşeqetek û zehmeteka mezin a tê de heye. Tu şê hema hemiyê pêk ve ley bidey û bike êk zekat digel parê xwe yê dî wan 2 milyonê diberê di vê haletê henê jî de her caiz e û durust e. Wallahu a'lem. Pisyara dî ya duê ya bernamê me yê vê carê biştin min zekata malê xwe derê xist. Min diyar kir ev e hende zekata malê min e. Û ez çûm lê geriyam gotî min da zelamekê feqîr. Piştîngî çendekê dîvçûney min bû kir an jî meselen êk hat gote min derkeft ew zelamê min zekat dayê derkeft mirovekê zengîn. Kanê zekata min ya durust e an ne? Em dibêjin ulema yê bi xîlaf çûy. Et wî kesî de evê zekata xwe dete feqîrekî paşî diyar bît yê zengîn e. Ka dê lê te qebîlkirin an ne ya durust ev e belê dê zekat li ser rabît biîznîllah. Delîl jî pê ev e ew hedîsa ku İmamê Buxarî û Muslim texrîc dikin, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam ev sohbeta henê ya dîwana wî de çêbûy. Qale raculun la etesaddaqenne bi sadaqa. Zelamekî got ez ê sedeqeyekê dem û dê zekatê derêxim. Biştin fexerace bi sadaqatihi fewada'aha fi yedey ğenî. Îna rabû sedeqa xwe derê xist, kiret her du destê zengînekî de. Bo wî ya diyar bû ku ev e feqîr e. Bes dumayekê diyar bû zengîn e. Bije feasbehu yetehaddethun. Xelkî de savêtê axiftin nav kolan û dîwana de tusuddiqa ala ğenî zekat hate dan bû mirovekê zengîn. Îne heta welê hate vî mirovê herî gotî Allahumma lekel hemd ala ğenî. Ya Rabbi spas bû te ku ev dest zengînê hev dest min keftî. Çunkî çi hewl û şiyan min nebûn. Yaş min ve feqîr e. Îna hate înandin û hate gotin bû vî mirovê henê şilayê Pêxemberê Xwedê ve aleyhî salatu weselam gotê emma sadaqatuke feqed qubilet. Emma zekata te ye hatiye qebîlkirin. Ve leallel ğenî ye'tebîr. Û çêbît vê ev faydekê dij tê de hebîtin. Ev zengînê henê bi xwe îbretê werbigirîtin. Feyunfiqu mimma a'tahu Allah ew jî sehketê xelkê zekata det û xêr û xêrata û sedeqa det ew jî îbretekê wergirît bi xwe boy bîte dersek ew jî wî malê Xwedê dayê nifiqîntin. Û çunkî rastiya feqîrî ya berze ye. Ha rastiya feqîriyê ya berze ye. Çawa Rebbil Alemin behsê wan hat ket mirovêt feqîr evêt efîf û êt paqij gotî yehsebuhumul cahilu exniya minet teeffuf yanî hindî hind xwe diparêzin xwe kêm nakin xwe biçîkin pêş çavêt xelkekî biştin mirovê nezan û evê nezanîtin halê wi nezanîtin dê hema hesêb ke zengîn e. Ha feqîrê tenê evê serbilind. Ew feqîrê efîf û êt paqij. Vija ji ber hindê ku halê feqîra geleka hindî aşkera nîne, însanê zekatê det dê baş hizira xwe ketin û dê baş dîvşûnê ketin. Wextê ku diyar bû ev kesê feqîr e dê detê. Û piştîngê eger diyar bû ê zengîn e, ev engî zekata wê biîznîllah ya serrabûyî çawa bihûtî et keşful qîna'e de dibêjtin, Fe în defe'a îleyhî mine'z-zekati yezunnuhu. Feqîren febane xenîyen eczeet. Bişne eger ev zekata he davê û hizir ketî feqîr e bes paşî diyar bûyê zengîn e zekat dê li ser rabîten. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.